Malawi Brief. Ndi nthawi ya nkhani madzulo pa TTV. Tiyeni tikhale limodzi. Munkhani yathu yoyamba, chipani cha Malawi Congress chati nchokhudzidwa ndi kumangidwa kwa mamembala ake monga mlembi wamkulu a Richard Chimwendo Banda ndi amene anayima ndi mtsogoleri wa chipanichi a Lazarus Chakwera pa chisankho cha pa 16 Septemba a Vitumbiko Mumba. Wapampando wa chipanichi mchigawo chapakati a Patrick Zebron Chilondola wati chipanichi ndi chokhudzidwa ndi kumangidwa kwa akuluakulu awiriwa ndipo wadzudzula zimene zachitikazi. Rebecca Chimjeka Matemba ali ndi zambiri. Poyankhula ndi Times adayendera anthu awiriwa ku polisi ya Kanengo komanso ya Lingadzi mu mzinda wa Lilongwe. Achilondola ati iwo anapita kukaona awiriwa ngati Malawi yemwe nthawi zonse amatekeseka nzake zikamugwera. Aphungu ena omwe anali nawo kumeneko anali a Joshua Malango, Alonsi Chazia, Oliver Chimangeni komanso mphungu wakale a Mike Bango. Apolisi amanga Vitumbiko Mumba ndi a Richard Chimwendo Banda dzulo lachisanu pa milandu yosiyanasiyana. Kazembe wakale wa dziko la Japan kuno ku Malawi a Yoichi Oya watsanzikana ndi a Malawi. Akuluakulu aboma akazembe amaiko osiyanasiyana ndi akuluakulu amabungwe amene si aboma anali nawo pamwambo wapadera otsanzikana ndi kazembeyu umene unachitikira mu mzinda wa Lilongwe. Clever Mwale akufotokoza. Mwambowu umakumbukira maubale omwe a Oya akonza mu nthawi yawo ndipo alendo osiyanasiyana anafika pa mwambowu pofuna kusangalala za zitukuko zomwe boma la Japan lakhala likuchita mdziko muno. Poyankhula ndi Times, a Oya anati nthawi yomwe iwo akhala kutumikira ngati kazembe mdziko muno adzayikumbukira ndipo mavuto komanso thandizo lomwe Amalawi akhala akuwapatsa. Iwo anati maubale omwe akonza ndi zitukuko zomwe akwaniritsa zikuwapatsa chikumbumtima komanso zawasira chiyembekezo chatsogolo lowala la Malawi. A Oya omwe akupuma pa ntchito atatha zaka zoposa 40 ngati kazembe anati akufunitsitsa kupitiriza ubale wawo ndi dziko la Malawi ndipo ali ndi chiyembekezo chodzabwereranso mdziko muno. Kampani ya Malawi Mining Investment yati dziko lino liganizire mmene lingagwiritsire ntchito miyala ya mtengo wapatali kuti litukuke. Mmodzi wa akuluakulu a kampaniyi a Ruth Mimba Dasu wanena izi kumapeto kwa maphunziro a ntchito za migodi mu mzinda wa Lilongwe. Mai Mimba Dasu anati miyala ina imene dziko lino lili nayo ili ndi kuthekera kothandiza kubwezeretsa chonde m'nthaka. Miyala ina imatha kubwezeretsa chonde andiso miyala ina imatha kuthandizira zomera kuti zizitenga nutrients bwino mu soil mwawo. Ndiye anthu amafunika kuti amvesese ngati panopo tikunena kuti 60% ya doti kumalawi kunoko ili deficient ma nutrients. Tikaganiza fertilizer kudula koma miyala ija tili nayo titha kungogaya kupeza ngati miwet sikufunika kuti tike makemiko, sikufunika kuti tike zinthu za mtengo wapatali kuti tionjezere ngati mphamvu. Anthu amudzi mwabuleya mboma la Blantyre agwirana manja pofuna kuteteza zipangizo za kampani ya Eskom. Eskom yakhala ikudandaula kuti ikuononga ndalama zokwana 3 billion kwacha pa chaka chifukwa cha mchitidwe woononga zipangizo zake. Ripoti lathu lapaderali Thomas Kachere ali mdera limeneli kumene akufotokoza zambiri za mgwirizano wa anthu poteteza zipangizozi. Atakhala kwa miyezi ingapo popanda magetsi chifukwa chokuba zipangizo zake sanakhale pansi koma kuchitapo kanthu kukhazikitsa komiti yoteteza zipangizo za Eskom zomwe zimapereka magetsi ku nyumba komanso bizinesi zawo. Vuto la mudzi wa Buleya mboma la Blantyre linayamba mu March 2024 pamene mbava zinakaba zipangizo za transformer ina ndi kusiya mudzi mu mdima. Kwa miyezi ingapo anthu akuderako adavutika pa nkhani yowunikira
zomwe zinasokoneza mabizinesi komanso ana asukulu omwe amalephera kuwerenga usiku. A Enoch Mpeya omwe amaotcherera pa msika wa Manje ati vutoli lidawakhudza kwambiri. Linatikhudza kwambiri chifukwa choti tinali ndi makastomala ambirimbiri oti nthawi imene tinkafuna kuwagwirira ntchito koma tinalephera kuti tiagwirire ntchito chifukwa kuti kunalibe magesi. Komanso maziwa nthawi zambiri umoyo wathu ndoyendera chakudya cha siku ndi siku potengera ndi ndalama zimene timazipeza siku ndi siku. Nthawi imeneyo kunali kuona kuti panalibe chilichonse chimene timapeza. Anase Mphasi omwe amaphikira ndi kuwunikira magetsi ati kuwonongeka kwa transformer kunapangitsa kuti amayi ambiri aziyenda mtunda wautali kupita ku ntchini. Choyambirira kwambiri chimakhala kuti azimayi timavutika ngati tilibe ufa, magesiso kulibe. Mapezeka kuti tikuvutika ndi ana mmakomomo chifukwa choti umakhala kuti ulibe kuti ukagayise. Vuto litabwera, anthu amudziwu adakhazikitsa komiti yowunikira nkhaniyi. Group Village Head Buleya wati ichi chinali chiganizo chomwe iwo adachiona kuti nchothandiza. Ndakhalapo ndikulankhula ndi anthu ngati kudera kuno kunena kwakuti na tenti yeseseni kusamala zida kapena zipangizo zonse zimene zikukhuzikana ndi magesi. Chifukwa magesi sikuti amapezeka pa khomo la munthu yekha amene ali magesi, koma wina aliyense amene ali mmuzi muno ndiye kuti no magesi aja timatha kugwiritsa ntchito. Ndiye pasapezeka munthu amene ali ndi chipangizo china chilichonse cha Eskom pamene yesi ali wa Eskom. Mfumu Kanyasula yati kuba zipangizo monga za magetsi ndikolakwika chifukwa anthu ambiri amadalira magetsi masiku ano. Tichekeze kuti magetsi aja transformer yaonongeka, Eskom alibe ndalama, mwina ndalama zilipo koma zikumatenga nthawi kuti audetse zinthu zija zibwere azakonze, asazikonzenso zinthu zija zimatenga nthawi. Ndiye munthu amene amavutika ndi munthu amene akufuna kuwunikira nyumba 1 2 timakliniki ting'ono kuti akuvutika pansika umene ndi business yaima. Anthu otcherera ndawo tikuona kudandaula, mafumu akudandaula, anthu ambiri kudya kumene kumakhala kovuta. Ndiye kuti aziba apangisanso anthu kuyamba kwaononganso mitengo zimene zinthu zinayamba kuyenda bwino. Wapa mpando wa komiti iyi Awiske Chiria ati ali ndi ubale wabwino ndi apolisi komanso midzi yoyandikira. Ndizoona vuto ngati limeneli ife ngati achitetezo tinapanga ubale ndi apolisi komanso makamaka anthu amudzi ndi midzi yowandikira kunena kuti tikamuona munthu amene ali ndi zipangizo za Eskom timufufuze ngati iyeyo ali wa Eskom, ngati sali wa Eskom ndikuti timufufuze ngati zipangizo zimenezi wapezeka nazo bwanji. Anthuwa amakumana pafupi ndi kumagawana nzeru pa zakufunika kosamala zipangizo zomwe zili m'mudzi mwawo. Malinga ndi bungwe la Eskom limaononga ndalama zokwana 3 billion kwacha pa chaka kamba kakubedwa kwa zipangizo za magetsi. Wofalitsa nkhani ku bungweli Apirirani Phiri ati ndi okondwa kuona mudzi kubwera pamodzi ndi kugwirizana zoteteza zipangizo za mdera lawo. Zomwe achita anthu ku Blantyre Rural kusokonezedwa ndi mfumu awo ndi zinthu zonyaditsa kwambiri, zosangalatsa, zodabwitsa komanso zopereka umwini dziko. Nzika zenizeni zizipanga zinthu ngati zimene zizi kusogolera ntchito yoteteza katundu wa Eskom. Ndikhulupirira kuti izi zizachitika madera onse mdziko muno. Nkhani imeneyi mwina tu tsiku limodzi lokhatapeze kuti yathapo kuti anthu atenga umwini kuti tiye titeteze magetsi athu. Wachiwiri kwa ofalitsa nkhani za apolisi mchigawo chakumwera chakumadzulo a Andrew Mayawo alimbikitsa anthuwa ganizo lawo logwirira limodzi ntchito ndi apolisi. Zimene akuchita anthu akwa Manje pobwera pamodzi kugwirana manja pa nkhani za chitetezo kunena kuti polisi isanabwere kudera kwawo iwo eni wake ayambe okha. Limenelo ndithu ndi dongosolo labwino limene ngati apolisi mu region ino ya South West tikukondwera nayo kwambiri. Ndeni mafuna ndinena kuti vuto litatipeza nonena kuti kumene kuku anthu akumaba kwambiri moti mpaka na transformer yaonongedwa. Mafumu anazatipeza kudzera ku polisi ya Limbi. Nde kumeneko anakhala pansi ndi mafumuwo osayiwalanso eno ake a Eskom kukambirana kuunikirana kuti kodi nde titani. Mu umodzi muli mphamvu. Mgwirizano wa mfumu Buleya komanso Kanyasula
woteteza zipangizo za Eskom ndi zogwirizana ndi ndondomeko ya chitukuko ya bungwe la United Nations ya namba 7 yomwe imalimbikitsa maiko kuchirimika kuti akhale ndi magetsi odalirika. Nduna za umoyo mayi Madalitso Baloyi alonjeza kuti boma lipitiriza kumanga zipatala komanso kuonetsetsa kuti mankhwala ndi zipangizo zikupezeka pozindikira kuti chiwerengero cha anthu mdziko muno chikukwera. Ndunayi yanena izi kumzuzu pamene imatsekera ntchito chedwa liwu lathu imene amayigwira kumpoto kwa boma la Mzimba. Feston Malekezo ali ndi ripoti. Payankhula atayendera ntchito yomanga chipatala cha Chipayika, Abaloyi anati nzokhumudwitsa kuti ntchito zina zikadali pansi kwambiri pomwe pakadali pano zimayembekezeka kuti zikhale zitatha. Iwo anati pofuna kuti ntchitozi azifulumizitse, boma liwonetsetsa kuti makontrakita asakupatsidwa ntchito zambiri pofuna kuti azichita machawi. Iwo anati makontrakita amene aonetsa kuti sakwanitsa awachotsa ndi kuyika ena kuti ntchitozi ziyende msanga. Zikuyenda zinthu mene zikuyenekera kuyendera takhala tikungomva hayi kukupangika ma construction koma zinthu sizikusintha. Iyi ili chonche koma kuli ina yoti ili chabepa foundation ina yangoyamba kumene zomwe zikupangisa kuti tichedwetse kuti anthu ngati kunoko Chipayika kwa Banda ndi malo osiyana maboma osiyana kuti apange access afikire kuzipatala zapafupi. Ataona kuti munthu mmodzi samapasidwe zinthu zambirimbiri amange apa kena kangopanga focus pamodzi kwina kuja ndikukusiya. Poyankhulapo Alexander Ngoma wa kampani ya Chimuhanya Building Contractors imwe akumanga chipatala cha Chipayika anati ntchito ipakadali pano yafika theka ndipo ali ndi chikhulupiriro kuti pofika mwezi wa Juni chaka chamawa ikhala itatha. Angoma anati kuchedwaku ndikamba ka vuto la ndalama komanso kuti misewu umeneku ndi ovuta kwambiri zimene zimawasokoneza kabweredwe kakatundu omangira. Challenge yomwe yakhalapo ndi yomwe yona kuti tiyambe ndalama sinanga timene atilandire bond kuti ma advance kuti tiyambe ntchito ndi ma advance wonda amene anachedwa kuti alowe chifukwa cha mabondi timakhala kuti tupanga za mabondi komanso I understand kuti ku ministry so nakoso kunali change of I think wopanga doni urgent hope dona kuti atipase tenge ntchitos. Chipatalachi chikazatha chizathandiza anthu opyula 10,000 ochoka m'madera monga Bwerero, Banda, Kayozi komanso Chipayika. Ntchito yomanga zipatala zinayi yomwe ndi ya ndalama zapafupifupi 3 billion kwacha ikugwiridwa pansi pa Presidential Initiative for Maternal Health ndi thandizo la ndalama lochoka kubungwe lina la ku America. Mkulu wa zamabwalo a milandu mdziko muno a Regine Mzikamanda wati kukhazikitsidwa kwa ndondomeko ziwiri za chaka chino kufika chaka cha 2030 zithandiza pakagwiridwe ntchito kabwino ka mabwalo a milandu. Polankhula pamwambo okhazikitsa ndondomekozi ku Blantyre a Mzikamanda anati izi zithandiza kuchepetsa kuchedwa kwa milandu mdziko muno. A Mzikamanda akulankhula zambiri kwa Thomas Kachere. Zinthu zimene zizofunikira kwambiri chifukwa zitithandiza kuti zonse zimene tikuchita mu judiciary ziziyenda mwa ndondomeko yake pofuna kukwaniritsa chimene ife tilile ngati judiciary. Kutanthauza kuti sitizichita mdera ma khoti sazichita mdera koma zonse tizitsata ndondomeko pogwira ntchito yathu. Kwakukulu mu strategic plan imene tukambaza kuti kodi makhoti tingafikire bwanji anthu chifukwa tili ndi mutu wakuti tiatengere makhoti ku anthu tingafikire bwanji anthu angabwere bwanji ku khoti kudzapereka madandaulo awo ndipo milandu yawo ingayende bwanji. Pachizungu amati access to justice for everyone. Aliyense azikhala ndi mwayi umenewo osati town okha koma kulikonse kumene ali amalawi akhala ndi mwayi ofikira makhoti. Komanso china chimene chilimo mmene mchakuti kodi makhoti azigwira ntchito yawo bwanji kodi ogwira ntchito mu makhoti azigwira ntchito bwanji nangati ziyachita assess bwanji. Zonsezo zili mu strategic plan mene tikuchita digitalism zitithandiza kuti tizichita zinthu mofulumira. Komanso nthawi zina ngati tikamagwiritsa ntchito mapepala zimakhala ngati zimachedwa mapepala amasowa zimenezo zichepa tikachita digitize chifukwa zambiri zikhala machine ndeti tikazifuna tizingopita machinimo ndikuzitulutsa.
Padakali pano bungwe la mgwirizano wa mayiko aku Ulaya lalonjeza kupitiriza kuthandiza kuti anthu azitha kupeza chilungamo m'mabwalowa. National Council for Higher Education yati maphunziro msukulu za ukachenjede ali ndi kuthekera kochita bwino ngati pangakhale mgwirizano pakati pa sukuluzi pokweza maphunziro. Mkulu wa bungweli Ambumulire Phiri wanena izi lachisanu mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano wa akuluakulu a msukulu za ukachenjede mdziko muno. Blessings Mpinganjira walemba ripotili. Aphiri anati nkoyenera kuti sukulu za ukachenjede zigwirane manja potukula maphunziro komanso kubweretsa njira zatsopano zakaphunzitsidwe ndi cholinga chopititsa patsogolo maphunziro mdziko muno. Iwo anati mgwirizano omwe ulipo pakati pa sukulu zosiyanasiyana za ukachenjede ukuthandiza kuti maphunziro a msukulu za ukachenjede apite patsogolo. Funanso tione kuti pati maphunziro akuchitika bwanji, maphunziro akukhala otyakuka, kodi maphunziro akumuthandiza mwana amene mnyamata msungwana amene akudutsa ku maphunziro a sukulu ya ukachenjede kuti atuluke akhale ndi nzeru zoyenera, that's knowledge, komanso akhale ndi attitude zoyenera, komanso akhale ndi ma skills luso loyenera kuti athe kuthandiza kutukula dziko lathu la Malawi. Mmodzi mwa akuluakulu kuchokera ku Malawi University of Business and Applied Sciences MUBAS, Professor Ismail Kosamu anati mkumanowu uthandiza kupititsa patsogolo maphunziro ku sukulu yawo. Tikakhala limodzi chonchi ngati a National Council of Higher Education komanso amene akuyimira mabungwe anthu ogwira ntchito professional bodies ndi ife amene timakhala pakalikiliki kuonetsetsa kuti tikupanga produce ma graduates amene tikamayendera limodzi ndiye kuti ngakhale mmene tingayakhazikitsire maphunziro athu azikhala kuti munthu akachoka ku university azitha kupita ndi kukathetsa mavuto amene anthu athu akukumana nawo. Nthumwi zosiyanasiyana kuchokera msukulu za ukachenjede mdziko muno zinali nawo pa mkumanowo. Nkhani zathu ndi zomwezi.